Ná Gabh ar Scoil. Máire Zepf a scríobh, Tarsila Kruse a mhaisigh, léite ag Múinteoir Eileen. Faoi dheireadh! arsa Cóilín, tá an lá mór ann! Chuir Cóilín air a chuid éadaí nua. Nach mise atá go hálainn! ar seisean. A Mhamaí! a scairt sé. Éirigh go gasta! Níl mé ag iarraidh bheith mall don scoil ar mo chéad lá! D'ith Cóilín bricfeasta breá. Anois tá mé réidh! ar seisean. Chuir sé air a chóta nua. Bhí sceitimíní air. Ní raibh aige ach an t-aon fhadhb amháin. Ní raibh Mamaí sásta. Ná gabh ar scoil! a bhéic sí. Fan anseo liomsa, a Chóilín! Labhair Cóilín go cineálta léi. Bíonn rudaí nua scanrúil in amanna, a Mhamaí. Ach beidh tú go breá nuair a bheidh tú ann. Fan go bhfeicfidh tú. Thug Cóilín croí isteach teann di agus d'imigh siad leo lámh ar lámh. D'fhéach Mamaí thart ar chlós na scoile. Seo linn abhaile, a deir sí, níl aithne agam ar mhéar ar bith san áit seo. Ná bí buartha, a Mhamaí, arsa Cóilín, cuirfidh tú aithne ar na tuismitheoirí eile gan mhoill. Tá cuma an-deas orthu. Maidin mhaith! arsa an múinteoir. Is mise Bean Uí Nualláin. Fáilte romhaibh isteach chuig an seomra ranga. Ná bíodh faitíos oraibh, tá muid uilig cairdiúil anseo. Roimh i bhfad bhí Mamaí sona sásta. Thaitin an bosca gainimh go mór léi agus bhí cúinne na cistine go hálainn. Péinteáil! a deir sí. Is aoibhinn liom a bheith ag péinteáil! A Mhamaí, tá tusa rómhór don scoil, arsa Cóilín léi. Caithfidh tú dul abhaile anois. Níl mé ag iarraidh dul abhaile! a scread Mamaí go fiáin. Is maith liom anseo é! Tá mé ag iarraidh fanacht ar scoil leatsa! Phóg Cóilín a lámha féin. Tabhair leat abhaile na póga seo, a deir sé. Má chrónaíonn tú i rith an lae mé, cuir lámh i do phóca is tarraing amach póg. Ansin mothóidh tú an grá atá agam duit, fiú nuair nach bhfuil muid le chéile. Bhí Mamaí ar a suaimhneas anois agus d'imigh sí abhaile. Bhí Cóilín sásta chomh maith, bhí a fhios aige go mbeadh Mamaí ceart go leor. Am rince! arsa an múinteoir. Is breá liom an scoil! a bhéic Cóilín. Bhí spórt agus spraoi aige lena chairde nua. Bhí iontas an domhain air nuair a chuala sé cling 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 an chloigín. Bhí sé in am dul abhaile cheana féin. Taobh amuigh bhí Mamaí ag fanacht. Rug Cóilín barróg ollmhór uirthi. Nach tú a bhí cróga, a Mhamaí! Beidh gach rud i bhfad níos fusa duit amárach, fan go bhfeicfidh tú! arsa Cóilín agus iad ag siúl abhaile go sásta. Amárach? arsa Mamaí de gheit. Ná habair go mbeidh tú ag dul ar scoil arís amárach? Agus sin deireadh an scéil. Tá súil agam gur thaitin sé libh. Is leabhar álainn é agus tá carachtar álainn ann i Cóilín. Is buachaillín, is béirín deas álainn é le béasaí álainn agus tá an-chion aige do Mhamaí agus don scoil. Maith an buachaill Cóilín. Slán go fóill!